Ou te fiafia lava Samoa e lou atunuu pele, ou te toe ofo alofa ma ou faatalofa atu i lau maimoaga aemaise foi o lau tapuaiga ma lau faafogafoga tapuai Samoa mai totonu o maota ma laoa. Ia, ae le gata i lea, o so o se atunuu o le lalolagi o lele o lo o faapea ona papaaao ai ma alalatai ai, saili malo ai le paia ma le mamalu o oe Samoa le atunuu pele. Ua le gata la i le tapuaiga i fanua, i nai o tatou tuaa sinasina ma nai o tatou matua. I le tapuaiga i Lana Afioga i Le Ao Mamalu o lo ta Malo ma le Masiofo aemaise foi o le Sui o le Fono o Sui Tofia le Faletua Tu Taufeagai o le ta Faigamalo i ona Taitai Samoa e a ae a le lautele o le ta atunuu seia oo lava i se upu itiiti o alo ma fanau. Malo le tapuai, malo le folau. Ioe Samoa e o lele ua ifo le fetu o lenei aso Samoa i tulaga e pei ona i ai le suluia o lo outou paia ma lo outou mamalu aemaise foi o le ola faatauvaa o la outou auauna i malamalama o le la e pei ona i ai le ao Samoa. Ioe, ou te ioe la ma ou talitonu ua foi i fanua, foi i aiga, i le tapuaiga a nai matua i totonu maota ma laoa a le paia ma le mamalu o Samoa saili malo, a, i so o se tiute, i so o se faiva, i so o se galuega o lele sa fitaituga i ai le paia ma le mamalu o alo ma tama fanau o Samoa. Malo le galulue, malo le finafinau, malo le tauatai, malo le pale. Ioe, faafetai foi le viiga i le Atua. A, ua iu manuia galuega sa feagai ai lo outou paia ma lo outou mamalu aemaise foi o le faatauvaa o la outou auauna, aua lava le atinaeina o aiga, aua lava le tausiga o nai alo ma tatou fanau, aua lava le galuega paia a le Atua i so o se fatafaitaulaga o lo outou punou ai ai ma o tatou galulue ai, e tautua ai le Atua o Sapaota ma Lona finagalo paia. Ioe, ae a lo ta sao Samoa e, i le atinaeina o lo ta atunuu ma lo ta faigamalo i Samoa, se ua le ole lea. Aua ua salalau i le ala, salalau i le ea, i so o se fesootaiga le maualuga Samoa o lo outou aao foai. Ioe, o lo outou agalelei, o le tatou tupe lafo, lele ua tagoau i ai ma tagolima i ai ia le ta faigamalo ma le Malo ua tulai mai i totonu o lo ta atunuu Samoa, ia aua lava le atinaeina o tatou tagata. Foi laia le viiga i le Atua Silisili Ese, ona o le tagata ma lana e fai. Faamanuia le Atua ia te oe Samoa saili malo. Ioe. O a mai oe Samoa i lenei taeao liugalua o le ta mafutaga? Ioe. Lea ua i ai au i le afiafi, ua mavae foi itula faigaluega o lenei aso, ua foi foi i aiga ma fale. A o a mai lau sailiga malo? Ou te ioe ma ou talitonu Samoa, o lo o tutusa oe ma au i le agalelei faifaipea o le Tapaau Sili i le lagi, i lana tausi alofa, o lana taitaitama, i outou aao ma le lima o Papalii, a ua iu ai i manu lenei aso. Viia oe Tama, viia oe le Atua o Sapaota, le Faavae o Samoa ma ona tagata. Faafetai, faafetai tele. Afifio maia. Talaau maia le paia ma le mamalu o Samoa i Maota nei. Toso le tafala. Se i avatu i lau tapuai faafogafoga ma lau sila maimoa Samoa se motugaafa. Le autu o mafaufauga ma se tumusu a pulotu ia Papalii e ao ona ou logologo puialiiina ai lau tapuaiga mai totonu maota ma laoa ma so o se mea lava o lo o e maua ai le tufono ma le tuualaga a Papalii le tamapaua ae le polago. Ioe. Fai mai le autu o le lauga a Papalii i le aso muamua lenei o le masina o Setema Samoa, 2022. Ioe. I le taeao liugalua ma le ta mafutaga faifaipea i lea vaiaso ma lea vaiaso, ua aso tofi. Ioe. O toe itula o le aso tofi lenei ia te au, i totonu o le aai o folauga Aukilani i Niu Sila. Ae fai mai le autu o lagona ma le lauga a Papalii i le tamapaua ae le polago o Samoa. A! Gaoi faomea. Fasi o tagata, faitaaga, faamaualuga, faasausili, ma isi, o ala ia o Satani. Ma o ala foi ia Samoa i lau tapuaiga ma lau faafogafoga e faatusa i ai se Taitai Sili ua tuualaga i ai ni tagata, se faalapotopotoga, se vaega, ma latou faaigoaina ma faalagiina o se Taitai Sili i o latou tagata ma mafutaga. Ioe. A o ala ia o Satani i Samoa. O le auga lea o aute. Ma o le autū foi lea o lagona ma mafaufauga ae o le autū. Ioe. O le lauga a Papalii, le tamapaua ae le polago. O le a oo i ai le aotelega i lau faafogafoga tapuai i Samoa e, ma lau maimoaga, mulimuli mai. Ioe. Samoa, ua lagona i tino matagi lelei. I le aso muamua lenei o lenei masina o Setema 2022, a ina ua taunuu i fanua se tasi o uo mamae a le tamapaua ae le polago. O se alii fai pisinisi i totonu o Aukilani i Niu Sila, si ona faletua ma si ala fanau e toalua. O le upu tautino o Papalii i le tamapaua ae le polago ua umi mafutaga. Tele foi o taimi o lenei mafutaga Samoa e ma lau tapuaiga e talatalanoa ai pea i lea foi itulagi ma le matavao na soifua ae ai ia lenei foi tamalii ma si ona aiga ae ua avea Niu Sila ma aiga lua ma faamautū i ai aua le lumanai o ia le toalua ma le fanau, faatuina ai se tasi o ana pisinisi, faafaigaluega ai le toatele o tatou tagata. O se tagata e lagolago ia Papalii lenei le tamapaua ae le polago o Samoa. A o le tele o nei talanoaga na outou musu i ai i le uso, e faatoa e iloa le matagofie o le Vasi Pasefika pe a e le oo ma e tafao i fanua lafu lemu o Samoa le atunuu pele ia te au lenei, ma oe le Samoa faafogafoga. Ioe. Na malaga ese o ia i le aso ananafi i Samoa i le toalua ma nai ona alo. Ae i le aso lenei ina ua fesootai mai, a, o se tala leo malie. I le faamatalaga ma lagona mitamita ina ua taunuu ia lenei foi tagata ese i totonu o laueleele o le ta atunuu Samoa e. O lana faamatalaga ia te au, ou te molimau atu, a, o lea faatoa ou taunuu i Etena. Ioe. E le sese tala papalii na e tuumumusu ai ia te au. I le matagofie o lau fanua o lo ta atunuu Samoa. E le gata i le laufofoga fiafia o tatou tagata i le taimi na taunuu ai i le faigamalaga i fanua, seia oo mai lava i le aoauli nei ma fesootai mai i le lagona fiafia ma le faagaeetia. Viia le Atua. Ioe. Viia le Atua. E molimoli ai le agaga o le faafetai o Papalii i le tamapaua ae le polago. A. Ua le gata i le ta faigamalo ua tulai mai aemaise o tapenaga Samoa e. O le faailogaina o le 60 tausaga o le ta Malo Tutoatasi, ae a le Matagaluega o Turisi ia i latou ma le galuega fita sa o latou matimatina ai ma faamatagofieina ai nuu ma afioaga. Ua talanoa tagata ese i le matagofie o lau fanua o oe Samoa le atunuu pele. Ua molimauina e tagata ese le laufofoga fiafia o o tatou tagata. O le mitamitaga lena o le loto ma le faatauvaa o Papalii i le tamapaua ae le polago. Ioe. E le fou. E le fou le tauanau o Papalii i tagata ese ina ia faapea ona malaga atu. Se i o latou asia le parataiso o le Vasa Pasefika ma ona laufanua lanu meamata. Le laufofoga fiafia o o tatou tagata. Le agalelei, le tamaliiga o le tagata Samoa. Faafetai, faafetai tele i le faafeiloaiga matagofie e le gata ina ua taunuu i Faleolo i le malae vaalele Samoa e seia oo lava i le faletalimalo o lo o faapena ona api ai i latou ma agai ese se i matamata, ioe, i isi itu o Tumua Samoa. Oka oka e. Faafetai, faafetai tele. Ae o le sili o le faafetai a Papalii ua mafua ai ona ou taualaga, na ou tuualaga Samoa i lau maimoaga, e molimoli ai le agaga o le faafetai o Papalii i si ou itumalo pele o Lefaga ma Faleaseela. Leaga na asia ananei e le uo mamae a Papalii. Ioe. O le tuumusu lea a Papalii i lana faiga, i le faigamalaga a lana faigauo, ia e muamua. Ia e muamua laasia le lauoneone o lou itumalo o Lefaga ma Faleaseela. E molimoli atu ai le agaga o le faamalo le faafetai i komiti eseese o nuu ma afioaga o le ta itumalo Lefaga ma Faleaseela. A, se ua tafia fale a Lilifua. Ioe, ona o lagona ma faamatalaga ua aave mai i le matagofie o tatou aai i le teuteuina. Faafetai i le ituvai o tinā, faletua ma tausi, saoao ma tamaitai, i lo outou gapatia ma la outou galuega fai i le faamatagofieina o lo ta itumalo aemaise o nuu ma afioaga i totonu o lo ta itumalo. O le upu tautino i lau tapuaiga Samoa, ou te mitamita. Leaga e le fou. E le fou Lefaga ma Faleaseela i lau faafogafogaaga. Na pue ai ata tifaga tetele ua salalau ai le matagofie o Samoa i le lalolagi. O le mea lea, a, o le upu tautino a le tamapaua ae le polago Samoa e, Afai e le o oe o Selefaga ma Faleaseela, ae e fia maua le ola e faavavau, a, sue sou se, saili se gafa. Ioe. Saili se gafa, saili se sootaga. Teine o le lausalato, ia aemaise foi le aumaga muagututia, ona e ioe lea ma e talitonu i le tuualaga Papalii Tamapaua ae le pola, ke maua le ola e faavavau. Ioe, le matagofie e pei ona molimauina. Ia aemaise foi o nisi o itumalo, nuu ma afioaga i le talafatai, mai lava i le malae vaalele i Faleolo se i taunuu lava i le taulaga i Apia Samoa ai, o le molimau ola ua taunuu mai, ou te patipatia ai. Ioe, le galuega fai ma le faalauiloa pito sili na taua na faatino e le Siosiomaga, aemaise le Matagaluega o tagata tafafao o le ta atunuu o Samoa. Ioe, tatou te feiloai ai i se taimi lata mai. Beautiful Samoa. Ioe, beautiful Samoa. Beautiful Samoa. I le po anapo Samoa e, i le polokalame a le Soalepule i lana Afioga i le Minisita o Faatoaga ma Faigafaiva aemaise foi o le siufofoga o le polokalame le fetalaiga ia Tapuala Samoa e ou te le toe tau faailoina i lau maimoaga ma lau faafogafogaaga. Leaga o se polokalame Samoa e tulimatai pea foi i le matamata ma le tapuaiga a Papalii i le Tamapaua ae le polago. Ioe. Ae i le uiga o le faamatalaga ma le autu o lagona ma mafaufauga Samoa e ua ou taua ai ia lea polokalame matagofie e tautua ai le tapuaiga a oe Samoa i le faamalamalama o mea sili, auā mea sa gatia, mea sa faapena ona outou le silafia ma ou iloa Samoa aemaise lava o le Taitaifono o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Ioe. Ae i le po anapo ma le mataupu ina ua oo i ai na ou ata, ina ua faamatalaina ma aumai le finagalo o Lana Afioga i le Taitaifono, le Susuga i le Laauli a le Malietoa, ona o tuuaiga a le Susuga ia Tuilaepa Sailele Malielegaoi agai atu ia te ia i tulaga lava o le tofiaina o tama a aiga mo le ao mamalu o lo ta Malo Samoa. Ioe. I lea faamalamalamaga Samoa e, leaga o le upu tautino o Papalii i le Tamapaua ae le Polago, ua ova 200 taeao o lo ta falatoso ua faamaumauina i luga o lenei alagaata ia ma lenei fesootaiga faapenei i le YouTube channel. Sa tuualaga ai Papalii i nisi o tuumumusu. Ioe, o le paia ma le mamalu i tupu ma tamalii sa i totonu o le Maota Fono o Samoa. Sa avea foi i latou ma sui o le HRPP i taimi na latou tulai mai ona o faufauga, o manaoga ma le moomooga ma le tulimatia ma le tulimataiina o le falepo po o le miti a Tuilaepa ina ia ina ia taoto lona tino i Mulinuu. Ia, o le upu tautino lea. I le po anapo Samoa, na tautino ai e le Laauli a le Malietoa i lau tapuaiga, lau faafogafogaaga ma le faalogo o Papalii, faufauga sa fafau e le Susuga ia Tuilaepa i tama aiga o Samoa, aemaise lava o i latou e tofia ma pale atu i le tofi maualuga o le ta atunuu, o le Ao Mamalu o le Malo o Samoa Tutoatasi. Ia. 10 tausaga uma. E oo i le faavavau. A o tua mai o ia fuafuaga Samoa, ua outou manino, ua outou silafia, sa outou maimoa ma ou faalogologo. O tama a aiga e ao ona ao o le Malo Tutoatasi o Samoa. E le gata i le Susuga i le Malietoa, e le gata i le Afioga i le Tupua, o le Mataafa, o le Tama Tauaana, po o le Tuiaana. Ioe. Silasila Samoa i le matautia o le faufauga a le tagata na ia fafaua ona lagona ina ia tau lau o lona faamoemoe. Leaga o lea ua toe ave nei e lana Afioga i le Tuiaana le tulaga o le Ao Mamalu o le Malo Tutoatasi o Samoa. Se i uma le isi 5 tausaga o lana nofoaiga. Ona a lea? Ua pai le ao le susuga i le Malietoa, le Tupua, le Tuiaana, e le o nofoia le nofoa o le Mataafa. Le fala lea Samoa i le atunuu pele na tuualaga i ai lana afioga i le Sao Faapito ia Atuā. Toeitiiti lava a tatou tuai. Na se manu lava e sei e Tuilaepa le fala o lo o e alaalatai ai ma ou nofo ai. Le fala lea. Le matautia lea. Le matautia lea o fuafuaga na tulimatai e le susuga ia Tuilaepa. A o se tasi o vaega o lea polokalame na taua ai le upu tuusao a Tuilaepa e le au se tama aiga e i totonu o le Vaega Faaupufai fai mai latou te puipuia aiatatau a tagata i le tofi Palemia o le ta atunuu o Samoa. O le a oo i ai sina faamatalaga itiiti a Papalii i lana taumulimuli. I faamaumauga ma tulaga e pei ona i ai le faatulai mai o le Vaega Faaupufai a le HRPP. Ioe. Ua manino le uluai Palemia o le Vaega Faaupufai na tulai mai na tofia ai lana Afioga i le Aloalii, Vaai Kolone. Na lugā lalo tulaga i lea vaitau i le va feagai ai o le Taitai o le HRPP ma ona Sui Taitai i lana Afioga i le Totoalii aemaise o le Tama a Aiga ia Tupua Tamasese, a o i ai i lona suafa, Tupuola. Ioe. O i na agai ai Tamasese Efi agai atu i le susuga i le Malietoa o soifua i na vaitau Samoa ina ia fai se tulaga e ao ona aumai se malelega ina ia faapea ona toe tulai mai pea Tupuola Efi i lea vaitau Samoa e ma lau tapuaiga ma lau faafogafogaaga po o le afioga ia Tupua i le tofi Palemia ona o ia o le suli tautama a aiga. Le a le mea na iu i ai? Ina kolosi ai le sa o lana afioga i le Tootooalii ia Tofilau ma tofia ai Tofilau e avea ma Palemia o le ta atunuu Samoa e latalata i le 14 tausaga. O le tuualaga a Tofilau, lau susuga le Malietoa, e iva ia te au ou aiga. Matautia o polokiki a Ioe. Ina ua valaau le Atua ia Tofilau, tulai mai Tuilaepa. Samoa ma lau tapuaiga i lau faalogologo ma lau matamata i le polokalame anapo e molimoli ai le agaga o le faamalo ma le faafetai i le susuga i le Laauli a le Malietoa i le toa o lona loto e talatala le tonu ma le amiotonu i lau faafogafoga tapuai i le matautia o mea na fafau e Tuilaepa Sailele Malielegaoi. Ua ane, ina ua tulai le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Na tasi le tofa, le moe le faautautaga i sui auai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, tuu le tofi Palemia i lana Afioga i le Sao Faapito, i lana Afioga o le Tama a Aiga. Lea e fitu i ai Palemia o Samoa ina ua tulai se uluai tausala o le atunuu. Fiame Naomi Mataafa e avea ma Palemia o Samoa. Ae a? Atunuu o le Pasefika. Faafetai. Faafetai le toa. Ae o se mataupu e ese le taua. Leaga ua le tau lau o le moemitiga. Na faananau i ai le faipule mai Lepa, Sailele Malielegaoi, ina ia, ina ia avea o ia ma ao o le Malo Tutoatasi o Samoa. Talofa e. Talofa e. O le upu tautino e le feagai se manaia ma se matapia. Ia lea e faasao le upu Papalii, se matapia i le manaia. A o le mea lea lea ua tupu, ua manaomia e le matapia, ioe, ona tu mai faapea ae tuu i lalo le manaia. Tulou lau faafogafoga Samoa. Ioe. Momoli ai le agaga o le faamalo, le faafetai o Papalii i le Tamapaua ae le Polago i lau Afioga i le Taitaifono o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, i le fofola o lou fala. Talatala le amiotonu a o faafogafoga tapuai Samoa potopoto. Leaga o le tapuaiga e mamala, le tapuaiga a le atunuu i tupu ma tamalii o Samoa. Le saofaiga i le paia ma le mamalu o lo tatou. Ioe. E ao ona malamalama i mea uma. I le matautia Samoa ai. O lagona o Tuilaepa e pei ona i ai. Ioe. La toso le tafala. Ioe. I le auga o aute ma le autu o le lauga a Papalii i le Tamapaua ae le Polago i lenei taeao liugalua Samoa. Fai mai le tuualaga i latou i Sini i Ausetalia o lo o latou tuualaga ai pea mo latou ave le faalagiga i le susuga ia Tuilaepa Sailele Malielegaoi, o ia o le Taitai Sili. A i sailiiliga a Papalii ma faamaumauga Samoa e ma lau tapuaiga i lea faaea o le upu Taitai Sili i se tagata, o se faalapotopotoga, o se atunuu, o se Malo, ma so o se vaega lava Samoa, e ogaoga mea na tulai mai, na seia oo lava ina ua avea sea tagata ma Taitai Sili. Ua manino i lau tapuaiga Samoa le anoanoai o Taitai Sili i atunuu tetele o le lalolagi. Tulaga sa o latou faatinoina. Na le gata ina ia i latou lo latou fasiotia o tagata, le faoina o meatotino o tagata, le gaoia o mea pito sili ona taua i so o se tagata. Ioe. O lagona maualuga, o lagona faasausili, o uiga faitaaga ma upu latou te tautala ai Samoa ai, a, o lea, e lele mai luga. O uiga ia ma ala ia na tulai mai i so o se Taitai Sili lava Samoa. Faaoo i le oti i tagata. No latou gaoia ma faomea, meatotino a tagata, ona sa faananau lava le o le a tofia e avea ma Taitai Sili i Samoa, a, i le pule tutasi, le pule atoatoa. Mafuaaga foi lea o le vatau o atunuu tetele Samoa ai. Ua outou silasila ma o tatou maimoa, e le o faigofie le taua i le va o Lusia ma Ukraine i le taimi lenei. Le naunau pea o le Taitai Sili o lea Malo o Lusia ina ia faapea ona ia faoa laueleele ma ia pulea laueleele ma isi vaega o tagata e a latou le tofi i totonu o Ukraine. O lo o fai pea. Ua fia soifua ma ola ua maimau ona o le pufaga, ona o le malosi o le fasi o tagata a fitafita a le Malo o Rusia ona o le faatonuga a lo latou Taitai Sili. Ioe. Ae ua ala ona ou taua nei mea uma Samoa i lau tapuaiga ma lau faafogafoga, leaga ou te misi alofa ia Tuilaepa. Ioe, o le upu tautino lea a Papalii i Tamapaua ae le Polago. O ia o le matai Samoa. O le sa tulai mai avea ma Palemia o le ta atunuu i le tele o tausaga o lona soifua Samoa na auauna ma tautua ai iā Samoa. Na tapisa lo tatou atunuu i mea lelei ma mea faalelelei, o mea ogaoga ma mea mataga, o le atinaeina ma le faatoilaloina o so o se itu a o tulai mai le susuga ia Tuilaepa i Matagiolo e avea ma Palemia o Samoa ma taitai o le ta atunuu. E le i i ai se upu fesili. Ae ua ou tapisa ma ou faaleo i lau sailiiliga ma lau suesuega Samoa e ala e ui ai so o se Taitai Sili ia te ia le auupega malosi ma ia fasioti i tagata, fao faamalosiina ma gaoia meatotino a tagata. E oo lava i le tuuinauga ma le faaitaaga. O ona uiga faamaualuga le faasili aupule ona o lona naunau i le pule ma le malosiaga. O aga ia a Satani e fai e so o se Taitai Sili. Leaga o lea e manino le tusi i Tulafono e 10 a le Atua na tuuina mai ia Mose e faailoa mai ia te oe ma au. Aua e te fasi o tagata, aua e te manao fua, aua e te a, aua e te a. Le upu aua. Le upu lea aua Samoa e ma lau tapuaiga i le afiafi lenei ua ou manao ou te tufono ma ou toe tuualaga ia i latou o lo o tuualaga mo latou faapea mai o le susuga ia Tuilaepa o le Taitai Sili. Ua lava lea upu tou te faavaleaina ai Tuilaepa Sailele Malielegaoi. Aveese le gagana ma le upu ua outou tau tatala ai i lea aso ma lea aso ma outou faapea mai, o Tuilaepa o le Taitai Sili o Samoa. Aveese. Ioe. E le taugamalie i le faalogologo a Papalii lenei. Ona e misi alofa ia Tuilaepa ma galuega sa ia faia aua le atinaeina o Samoa. Ioe. Ae i le gagana ma le upu ua faaaoga e nei tagata Samoa, a, e maniti i ou tino. Ae na tuufesili foi le loto o Papalii ma le mafaufau faatauvaa o le tamapaua ai le polagu, a o se isi foi a o se isi e latalata ia Tuilaepa Sailele Malielegaoi, faasao le muagagana. Faasao le upu o lo o tuualaga ai ma tuuvalaau ai tagata ia te ia, o ia o le Taitai Sili o Samoa. A o ala ia o le Taitai Sili. O ala o le Taitai Sili e pei ona i ai le sailiiliga ma le suesuega a Papalii. A. Gaoi, faomea, fasi o tagata, Faitaaga, o uiga faasotoma, o upu vale, o upu faamaualuga, o upu faasausili. O le fesili Samoa i lau tapuaiga, o ni uiga ia o Tuilaepa? O ni uiga ia o le faipule mai Lepa? Talofa e. Talofa pe afai lava e leai se tuumumusu lelei, leai se fautuaga lelei o lo o ave e se isi e latalata ia Tuilaepa, faasao le gagana ma le muagagana ma le upu o lo o faalagi ai oe. E tagata nei vaivai ma le valea. Pau lena o le upu a Papalii e tau i nei tagata. E ala ona fiafia o latou gutu ma o latou laulaufaiva e latou te tuualaga i le upu taitaisili. Ma foi a vaivai ma valea. Talofa e! Samoa ua ala ona mafua ona tuualaga Papalii i lau tapuaiga ma se tuumumusu lava se i molitai atu. O a fatia ua sola? O a mea na tutupu i le aso ananafi Samoa e i le matautia o le polokiki a Samoa? A. Lele ua see le vaa o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ua masani Samoa i lana tu ma lana agaifanua. Ua masani Samoa i le va nonofo, le va tagata, le va tapuia. Ioe. Ae o le alaga ma le tuualaga o lo o fai pea e nei tagata Samoa e i totonu Sini i Ausetalia ma le leitio faasalalau a le fale o le tevolo ma le tiapolo ma Satani. Tuu! Tuu! Ia outou alolofa ia Tuilaepa. Pe afai e moni lo outou agalelei ia Tuilaepa, faalagi pea Lana Afioga i le Taitai o le Itu Agaia le Faigamalo a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi i le taimi lenei, le Susuga ia Tuilaepa. Ae soia ia tou te lagalaga i le maa. Soia tou te tosotoso i taliga. Soia tou te tuualaga i le upu le talafeagai a o faafogafoga tapuai Samoa ma outou faapea mai, Tuilaepa Sailele Malielegaoi o le Taitai Sili o le Malo Tutoatasi o Samoa. Ou te musu e fai se tala leaga o Tuilaepa. Na faia e le Atua i lona faatusa. O Tuilaepa o le matai Samoa. Pei o Papalii le tamapaua ae le Polako. Ae ou te tuumumusu ma ou tuualaga i lau tapuaiga Samoa e, afai e te latalata ia i latou ma e latalata i le susuga ia Tuilaepa Sailele Malielegaoi, le faipule mai Lepa, momoli le tuumumusu a Papalii i le tamapaua ae le Polako. Leaga a faaleo le Taitai Sili, o ala ia na ui mai ai le Taitai Sili ma so o se Taitai Sili, o se vaega, o se faalapotopotoga, ma so o se atunuu, o ala ia na faatino e le Taitai Sili. Na ia fasioti i tagata. Gaoi ma fao meatotino o tagata. Faitaaga, mulilulua, o upu faamaualuga e tautala ai ma lagona faasausili ma isi anoano. O ala ia o le Taitai Sili. Na ui mai ai so o se Taitai Sili. A o lea ua tuumumusu le tamapaua ae le polago Samoa i lau tapuaiga. Afai tou te silafia ma ou iloa o ala ia na ui mai ai le susuga ia Tuilaepa, lea o lo o faalagi ma faaleo ma faaupu ma tuualaga i ai latou nei o ia o le Taitai Sili o le Malo o Samoa. Talofa e. Talofa i le tamaliiaga. Talofa i le tautua matavela na fai e Tuilaepa aua le atinaeina o le Malo Tutoatasi o Samoa i lona foi taimi ma lona tulai mai. No. Leaga e fesiligia ala na ui mai ai, pe afai lava e saga tuualaga pea i latou nei, o le susuga ia Tuilaepa, o le Taitai Sili o le Malo o Samoa. Ioe. E le pona i so'u lagona Samoa ma lau faafogafogaaga pe a na seanoa e tuualaga i latou le fale o le tevolo ma le tiapolo, ioe, i le kama lea o Kole ma le kenge o Faku i tuafale. Ioe. Ae faapea mai, o Tuilaepa o le Taitai Sili o le fale o le, po o le Maota o Viiga. Ioe. Tau ia le Maota o Viiga lea latou te. E le pona i se faamatalaga Papalii lea tulaga. Ae o le latou tuualaga pea i lea lava faaupuga ma lea faalagiga, agai atu i le faipule o Lepa, o Tuilaepa Sailele Malielegaoi, o le Taitai Sili o le Malo Tutoatasi o Samoa. Sole, se kuia. Ioe. E le o ni upu na tou te tuumusu ai i lo outou taitai i le taimi lenei. Afai e moni lo outou agalelei ia Tuilaepa ma le HRPP, fai le galuega lelei. Fai le tuumumusu lelei. Fai le fautuaga lelei. Ioe. Ae le o lo outou taumafai e mili masii ma tuufeula i ai outou lagona le mafaufau, a o lea tapuai faafogafoga le paia ma le mamalu o Samoa potopoto. Ioe. A o ala na, ua manatu ai Papalii ma le ta polokalame ma le faletoso i lenei taeao liugalua Samoa e, e ao ona faaleo sou lagona. Leaga ou te faaaloalogia tulaga e pei ona tulai mai ai foi lea foi tamalii o le ta atunuu ne susuga ia Tuilaepa avea ma Palemia o Samoa i le 23 tausaga. Kene. A latou galuega fai, ioe, no tatou fesiligia le tonu ma le amiotonu. Na tuualaga foi Papalii i le anoanoai o faamaumauga i lau tapuaiga ma lau faafogafogaaga Samoa e, i mea na agai i ai le taitaiga a Tuilaepa ma le vaega. A o lea lava e tafu pea le afi. Ioe. O lea lava o lo o tafu pea le afi i lau gutu ma gutu o i latou nei. Le afi lea o lo o latou susunuina ai o latou laulaufaiva ona tuualaga lea ma lo latou faapea mai, a, o Tuilaepa o le Taitai Sili o le Malo Tutoatasi o Samoa. Aveese leaga o le upu sese. E taitai seseina ai le faafogafogaaga a Samoa tapuai. Tuu ma ia tuu nei leaga e taitai seseina ai le faalogologo a le lalavaoa a le atunuu. A lea e manino lelei tulaga e pei ona i ai le saofaiga a Samoa. Ono pule i Salafai, lima lauga i totonu o Tumua. Tama ma aiga, aiga ma latou tama. Ua i ai le ao mamalu o le Malo Tutoatasi o Samoa. O le maualuga lena. Ae soia ia tou te tuualaga ma outou faaleo outou lagona, ma outou tuuvalaau o Tuilaepa o le Taitai Sili o le Malo Tutoatasi o Samoa. O ai outou? O ai outou? O tau tatala outou gutu tulou le faafofoga a Samoa i upu e saga tafu ai pea lagona le mautonu o tagata. A i ai se tasi, a i ai lava se isi e latalata ia Tuilaepa Sailele Malielegaoi i le taimi lenei, tuumumusu i le tuualalo a Papalii. Tuilaepa, faatonu mai lenei, tulou. Sese le ou la e ou ai. Faatonu i latou e aveese lea faalagiga o lo o latou faamimitaina ai oe. Leaga o le upu tautino lena. Aveese le faaupuga o oe Tuilaepa o le Taitai Sili o Samoa o lo o faamimita ai oe e tagata nei. Na tulai mai le susuga ia Tuilaepa. Ioe Samoa. Na tuualaga ma lau le valea o tatou tagata. Na lalau foi e Tuilaepa le tataa o le paia ma le mamalu o oe Samoa aitau malele ma saili malo i atunuu tetele o le lalolagi. Lea o lo o maualuga ma tagoau i ai i o le ta faigamalo i le tamaoaiga o lo o sasaa atu i outou aao ma o tatou lima. E le galo. Le galo upu faamaualuga na talanoa i ai Tuilaepa. Na lalau le mativaelo o Samoa. Na lalau le tataa o Samoa. Na faaigoa o tatou tagata o taifau. Tulou lau faafogafoga ma lau tapuaiga Samoa. I le taimi o tulai mai Tuilaepa i le malosiaga ma le power ua i ona lima, o ia o le Palemia o le atunuu. Ioe. Ua uma ona taimi. Ua uma ona lagona. Ua le mafai e Tuilaepa ona ia sei le fala na outou alalata i ai ma ou saofai ai. Lea na tuualaga ai Lana Afioga i le Tamaitai Palemia toeitiiti lava a tatou tuai. Ioe. O le tuualaga na aumai i le fatu o le suli tautama a aiga. Toeitiiti lava a tatou. Ae ao ona matua sei i luga le aa ma le fatu lea ua ola i fatu o tagata nei. Sei atoa i luga maa, susunu ma tiai le vasa, ia aua ne i toe tupu. Lea o lo o latou tuualaga ai pea ma o latou faapea mai, o Tuilaepa o le Taitai Sili o Samoa. Tatou te le toe fia manatua Samoa mea na tupu ananafi. E le faigofie foi mai ananafi e oo mai i le taeao liugalua lenei Samoa e ona aveeseina i la outou sila maimoa ma la outou tapuai faafogafoga, lafoga ma upu. Na lalau ai lau tapuaiga Samoa ma le faatauvaa o Papalii i Tamapuua ae le Pola. Ioe. Ae ao, e ao lava ona matua tineia le afi lenei. Ona o lo o tuualaga pea i latou nei i le faalagiga ma le faaupuga, lea ua tuusao ai se lagona o Papalii i lau tapuaiga ma lau faafogafoga Samoa. A. Ou te faaaloalogia le susuga ia Tuilaepa Sailele Malielegaoi. Ae ao ona ave i ai le tuualalo ma le tuumumusu ina ia i ai lana faatonuga. Ia i latou o lo o tuualaga i le upu o ia o le Taitai Sili o le Malo Tutoatasi o Samoa. Enough, it is enough. E le tatau Ma e le tatau lava ona e toe faafofoga ma ou toe faalogo i ai Samoa i lafoga a nei tagata. Talofa e. Talofa ia i latou na malaga ese ma tuua aiga i nifia o tausaga, malaga mai i atunuu mamao, saili malo ma nonofo ai ma faapea ifo i o latou loto, E, ua matou i ai i atunuu o lo o tafe ai le susu ma le meli. Talofa e. Afai o se moemitiga lea ma se faanaunautaiga nei o i latou na malaga ese ai, toaana, toaana, e susu pea le susu ma le meli mai le povi ma le oti. E lelei ai outou tino. E sao lelei ai outou mafaufau ma popoto ai outou tagata e tautala. Ae soia ia, tou te susu i le susu o le tagata. Ioe, leaga e leai se aoga mo oe. Soia ia. Afai lava na outou tagisa e tuua Samoa, malaga ese mai i atunuu o lo o tafe ai le susu ma le meli, leaga tou te silafia le tele o lafumagu o nei atunuu. Ioe. Susu le taeao, susu le auli, susu le afiafi, susu le povi. Ioe. E maua i ai le momosi o outou foliga, maua ai lo outou soifua maloloina. Ioe. Lamolemole ai outou tino ma outou fofoga i le matamata a tagata, ae soia ia. Soia tou te taumulimuli i aususu o le tagata, tulou le faafogafoga a Samoa, leaga e tou te mama'i ai. Ioe. Tuilaepa, o le tuualalo lena a le Tamapaua ae le Polago. Faatonu i latou o lo o latou afisina pea lau Afioga. Faatonu i latou o lo o latou galulue pea e tautua lau Afioga. Aveese le faalagiga o oe o le Taitai Sili o le Malo Tutoatasi o Samoa. Leaga o ala ia e ui ai so o se Taitai Sili i so o se mea ma so o se atunuu, so o se matavao na tulai mai ai, o ala ia sa fai e le Taitai Sili. Gaoi, faomea, fasi o tagata, faitaaga, mulilulua, le anoanoai o mea sa faatino, ona o le faasiliaupule o lagona ma upu, ona o le upaoa nai o latou lima. Ae le faapena oe Tuilaepa. E le faapena oe Tuilaepa. Ioe. Samoa le atunuu pele. Fai mai ina ua uma ona faia e le Atua Etena, ua tilotilo atu le Atua iā Etena i le matagofie, tutupu ae o laau, o le vao, le feoai o manu vaefa ma le felelei o manu felelei. Ua taga'i foi i vaitafe aemaise foi o le gataifale i le sami Samoa e na sio ai le matagofie o Etena, a, o galuega mamana a le Atua. Ona fau lea e le Atua o le tagata. Fai mai ina ua uma ona faia e le Atua Atamu ma tuu i le faatoaga i Etena, mai ua tilotilo atu le Atua iā Atamu, o lo o i ai pea se vaega o misi iā Atamu. Ioe. Tilotilo pea le Atua i le tagata na faia i lona faatusa, ona misi alofa lea ma faapea ifo, A, e ao ona ia faia se fesoasoani o Atamu. Se'i le ivi mai i le tino o Atamu ma fausia ai Eva. Le Eva lea Samoa e na iloa lelei e le Atua ma silafia e le Tama o i le Lagi, a, o le a auala mai ai faaosoosoga a le fili. Na tau lau. Ioe, ina ua faaosoosoina Eva e le gata i Etena, ona pupula lea o la gata. Ae pei lava ona ou taua Samoa i lau tapuaiga ma lau faafogafogaaga, o Eva na fau mai le ivi o Atamu. Ae so o se mafutaga a le tamā ma le tinā i aiga Samoa, a. Ina ua uma ona faapaiaina ma tuufaatasia i latua ma avea ma tino e tasi, ona tau lea o le tamā, o ia o le ulu o le aiga. Ia. Ae faufautua i ai le tinā o le aiga. Ua fusia i le alofa le mafutaga Samoa. Le mafuaaga lea Samoa i lau tapuaiga a oo i aso faamanatuina e le gata o le aso sa o tinā, o le aso paepae o le fanau. E tu pea le Atamu o le aiga, o le tamā lea, i lona tofi faifai pea ina ia faataunuu mea silisili ma mea sili, aua lava aso faamanatuina, ua le gata o le aso o Eva po o tinā, a o alo foi ma fanau ua tutupu mai o le aiga. Ae a le vaiaso sa lenei Samoa? O le vaiaso sa lenei Samoa i le aso 4 o le masina lenei. Le aso sa muamua o Setema, o le aso sa lena o tamā i totonu o Aotearoa, Niu Sila, Ausetalia, ia ma nisi atunuu o le lalolagi o lo o i ai le paia ma le mamalu o le tatou atunuu. Eva, na fau oe i le ivi o Atamu. Eva, e moni le alofa o Atamu ia te oe. E ao ia te oe Eva, ona e faailoa ia Atamu, e silisili atu le moni o lou alofa. Vaai se mea alofa mo le aso sa o tama. Ioe, le paia e o outou tinā, le ituvai fai mai na au la outou i nai lau. Tautuana, le aso sa o tama ia fai ni mea alofa o nai toeaiina. Ioe, agalelei ia Atamu. Atamu, o lou ivi na fau ai Eva. Afai e oo mai le taimi nei, o lo o i ai se Atamu matua e oo lava i se Atamu feoloolo ma laitiiti i se mafutaga i totonu o aiga, a o lo o e tu ma sau i le fasi i lou toalua po o le tinā o tamaiti ma fanau. Tuu. Leaga ua e toe fasi a oe ia te oe. Ioe, o le upu tautino lena o Papalii. A o ia te oe le lotoita, le ituvai malosi, outou tamā, tuu. Leaga na fau le eva lena e te mafuta ai i le ivi autū ma le ivi malosi o lou tino. A e faaoolima, e faaoo le tigā i lou toalua po o le tinā o tamaiti. Talofa e. O le upu tautino o Papalii i le tama paua ae le polagi, e silisili atu le tigā ua e saunia mo lou toalua ma le fanau i loo tigā o loo i lou tino. O le tuumumusu o Papalii i le tama paua ae le polago. Nai ou tama e, nai ou uso e, i so o se tama laitiiti feoloolo e oo lava i matua ma toeaiina ma toe ulutaia o tama o lo o soifua ma ola mai o le a faamanatuina lo outou aso sa i le aso 4 o le masina lenei o Setema 2022. Ia sui nei ma ia tuu nei lo outou lima tētē iā Eva le pele ia te oe, le pele ia Papalii. Ioe. Manuia le aso sa o tama. Ia tele ni meaalofa o le a saunia e tinā o tamaiti, e faailoa ai lo latou agalelei, ona o le finafinau ma le tu pea o le tama i lona tofi i le atinaeina o le puipuiga ma le taitaiga o so o se aiga. O faamanuiaga na a le tamapaua ae le polago ma le au aiga o le tamapaua ae le polago e le gata i totonu o Aotearoa nei i le aai o folauga. Io, ae so o se matavao o le lalolagi o lele o lo o taape i ai suli ma feoi o le aiga o le tamapaua ae le polago, o a matou faamanuiaga na i le Aso Sa o Tama i totonu o Aotearoa nei, Ausetalia, ia ma nisi atunuu o le lalolagi, leaga na mua i malae le Aso Sa o Tama i le tapuaiga i fanua i totonu o lo tatou atunuu. Ioe. Tama, alofa ia mama. Tina, fai se mea alofa lelei mo Atamu. E alofa Atamu ia te oe le tina. O le ka polokalame lena Samoa e lou atunuu pele. Ua manatu ai Papalii i le tamapaua ae le polaga. A, toso le tafala. Avatu, aumai se motugaafa, se lagona, se manatu e molimoli atu e Papalii i totonu o outou maota ma outou laoa i lau tapuai faafogafoga. Ia mana lau faafogafogaaga Samoa e i le tuualaga ma le tufono, le auga o aute o le lauga faatamapaua ae le polago i lenei taeao liugalua. Manuia oe Samoa, ae ola la outou auauna. O Papalii, Fioivaa, Taula mo le lua. Tamapaua ae le polago. Ka feiloai i le Aso Sa o Tama. O alofa na, o alofa nei. Ae mai le taimi nei, soifua ma ia manuia.